Mustang vape shop na to, dra. Oo, no. Saan ba? Saan ba ko banda? Yan. Kita pa rin ba? Yan. Yan, okay na. Yan, okay na ba? Harukawa. Hindi pa. Harukawa. Good ride doon. Ginod kami. Kana dyan. Okay na dyan kayo. Kana. Okay na ba yung mukha ko? Kaysa kahapon? Hi, Erin. Hello, Rukawa. Guys. Rukawa, hindi ako dancer. Uy. Konnichiwa. From Japan ka, Rukawa. Thank you, Paul. Sige, follow mo ko. Follow mo ko, Rukawa. Guys. Push natin yung live goal. Nasa New Zealand ka ngayon. Anyong. Jeff, ba't anyong? Anyong nga siya. Ma'am, karon nila nga live. O kuya, pwede ra karon, pwede ra pud gahapon. Malay ko sa iyo. Malaysia. Oh, sarap. Pwede unya. Hi, Sharon ko. Say, pwede unya. Oo, pwede po unya, di ba? Yung si Sharon ko. Pwede unya, pwede suntuin. Oo, guys. Bisaya po ako, guys. Guys, do follow me, guys, ha. Yeah, pwede po in the future. Hoy, Rukawa, Bisaya ka? Or Tagalog. Hi, Faded. Charot. Tagalog ko pala. Baka mag-nosebleed na naman ako. Mabulol naman si Jen. Gipalo na, uy. Sige, paluin niyo ako. Go, palo. Opo, hindi ba halata? Paluin niyo ako sa puwet joke. Joke lang po. Ay, masaya yun. Sige ba yun? Sige, tuwad daw. Ay, abi na ko, kuya. Sige, buwad. Ay, hi, stand out. I like it. Ay, kamusta naman kayo, guys? Uy. Balag-bagas. Hi, JM. Na ako Japan? Wala ako sa Japan, charan ko. Gusto mo punta tayo Japan mamaya? I love. O sa man nasa Pinas. Bisaya ako, guys. Cebuana. You really need a Cebuana. Na ako typing. Wow. Sama ako. Charan ko. Agoy, Rukawa. Anong kulay? Anong kulay gusto mo? Oh. Hi sa mga taga Cebu dyan. Watch out. Shout out. Kulayan natin ang popol. Ano bang gusto niyong kulay? Hi, Pogi. Wow. Paano ba magkulay? Ganun. Paranas naman ng kulay dyan. Rukawa, paranas. Hi, ohayo, konnichiwa.
Ganda ng kulay lavender. Oo nga, paranas ng kulay lavender. Rukawa. Guys, top, guys. Uy, Paul, kanina nung daming viewers. Ngayon bumaba. Pero okay lang. Naghahanap pa. Kulayan mo. Boot yung may... May boot ba dito? Hi, David. Ay, swerte. May boot ba dito, Paul? May Aki. Ay! Thank you, David! Oh my God! Thank you! Yeah, papa. Okay. Thank you! Ganda lavender nga. Para na sa ako. Thank you, Aki. Thank you, guys. Oh my God! Thank you, David! You're so generous, David. Thank you so much. Guys, Paranas live goal. Oh my God, thank you. Thank you, David. Thank you. Thank you. Oh my God, I love the gift chart. I read you check. Thank you so much. Oh my God, I'm amazed. Thank you. Hi, Ray. Oh my God.